Helo na a chroeso cynnes iawn I chi I Ffermio. A chroeso hefyd I Sioe Lath Cymru 2012 yma yn Nant y Ci ger Caerfyrddin. Mae'n gyfle I ffermwyr llath I drafod busnes ac I roi'r byd yn y le. Ac yn ogystal â hynny, mae rai o wartheg gorau Prydain yn cael eu harddangos yma. Tra bod fi yng nghanol y gwartheg godro fe fi ddal nôl yn yr ystafell ddosbarth yng ngholeg amaethyddol Cirencester yn cwrdd yn fyfyrweg y mis. Heb anghofio, bydd 5 cwestiwn yn cystadleuaeth fawr ni'n cael ei gyhoeddi. Nawr te, mae ymchwil yn dangos mae cig moch yw ein hoff fwyd ni. Ond mae yna fygythiad i'r frechdan hon wrth i'r niferoedd o foch yng Nghymru haneri dros y degawd diwetha. Dal ni sydd wedi bod yn cwrdd ag un o gynnyrchwyr moch mwyaf Cymru. Mae yna bryder mawr ynglyn â'r diwydiant moch yng Nghymru ar hyn o bryd. Yma, ar fferm Llwyn yr Arth yn Llanbabo, Sir Fôn, maen nhw'n cadw dros 2,700 ohonyn nhw. Ond y cwestiwn sy'n cael ei ofyn yma rwan ydy, oes na bwrpas parhau gyda magu moch? Dechreuodd John Jones gadw moch 100 mlynedd yn ôl. Erbyn hyn, mae'r teulu'n ffermio 320 o erwau, ac yn ogystal â'r moch, mae ganddyn nhw 12 o ddefaid. Ie, na. Hynna di bwydo. Ie? Faint o hychod sy'n yma, John? Tua 200 hanner. Ond o'n i'n gweld, da chi'n bwydo hefo llaw taflu bwcad sa'n peirianna yn gwneud y gwaith I chi? Dim efo'r hychod na, gos. Sa'n ni'n rhoi peiriant I mewn efo'r hychod. Sa'n ni'n deddol I fwydo nhw, a neb mynd I sbi ar yr hychod. Sa'n rhywbeth yn sal, dim y dda. Sa chi'n gweld ti. Felly wrth fwydo fel hyn? Da ni'n medru cadw'n llygaid â nhw. I wneud siŵr bod pob yn byta. A beth arall da ni'n cadw fama'n weddol gynnas. Dyna pam da ni'n dweud y llofft ar hon. Os di fanna'n gynnas, nid mochyn ddim wneud I fusnes o fanna. Mae'n wneud I fusnes yn fama lle mae'n oer. Ia wir? Os da chi'n cadw fanna'n gynnas, mi gadwyd fanna. Di fanna erioed. Ben maen nhw'n yma wan ers tua 5 mlynedd, 6 mlynedd. A da ni erioed wedi llnau'r pin yma. A'r moch I hunain, crwysiad rhwng Lad White a... Lad White Landres di'r hychod, a'r byddod yn Pietren. Pietren, rhywbeth tebyg i'r Belgian Blue o ran buwch? Ia. A'r Beltex o ran dafad? Ia, o Belgium maen nhw'n dŵad yn o breiddiol. Ysbynychiaid di hein, John? Ia, sbynychod ydy'r hein, ia. Sbynychod ydy'r unig anifal da ni'n byrnu mewn i'r ffarm. Pam bod chi'n prynu sbynychod a chitha hefo gymaint o foch yma? Be da ni'n gynhyrchu ydy moch lladd. Di moch bridio. Bob 2 fus da ni'n prynu ta 15-20 bob 2 fus. A mae hynny'n cadw'r stoc I fynd? Yndi. Am faint wneud hwch bara I chi? Am faint wneud I weithio yma? Da ni'n sbio'n fanwl arnyn nhw ar ôl 6-7 torllwyth. Ond ar hyn o bryd, mae pethau yn fain iawn ar ffermwyr moch yma yng Nghymru. Yn y flwyddyn 2000, roedd yna dros 65,000 o foch yma. Bellach, mae yna lai na 6,000 ar hugain, a dim ond 4,500 o'r rheini yn hychod magu. 2 flynedd dwytha yma mae wedi bod digon anodd I ddigwyr, pwysau'r bod isal iawn. Swn i'n deud ar y pryd ydyn ni yn... Mwy neb yn talu costi ar y bryd. Da ni wedi bod yn colli dipyn arian ar nhw. Te faint o arian da chi wedi bod yn golli dros y misoedd dwytha ar un mochyn? Sawl pint I fyny te 10 pint. Mae rai chi wneud dipyn o elw gweddill y flwyddyn, felly wneud fyny am y golled? Bydd. Da chi eisiau 2 flynedd dda I wneud I fyny am y flwyddyn wael. Mae costiau ni wedi codi yn aruthrol yn y blynyddoedd dwytha yma. Mae pris blowd wedi dyblu yn y 3 mlynedd dwytha. Ond ydy pris moch ddim wedi dyblu. Felly pam yn bod ni'n gallu prynu cig mochyn o Ewrop yn rhatach na cig moch ni'n hunain? Swn i'n deud y ffordd maen nhw'n cadw I'm hoch. Y ffordd maen nhw'n cadw I hychod mewn stolion. A hynny'n rhatach? O, yndi, dipyn yn dyn. Mae'r ffordd felly o gadw moch wedi bod yn anghyfreithlon ym Mhrydain? Yndi, swn i'n deud bron I 15 mlynedd. Ond o dechrau flwyddyn nesaf mi fydd yn Ewrop rhyw fath. Felly fe fydd moch Ewrop a moch Prydain yn cael eu cadw o'i magu'r un ffordd? Byddai. A hynny newydd dda I chi? Gobeithio.
Felly mae dy dad am gadw'r moch dy fwyn di, Paul? Ie, wel, dwi wedi bod yn y moch rwan nes pan nes i orffan ysgol. So, maen nhw wedi bod yn part o bwyd fi ers rhyw 20 blynedd. Mae hanner cost y mochyn a fod o bwyd. Ond mae'n sitio rwan tua 75%. So felly, a wedyn mae gennych chi rhyw 25% efo costiau eraill, trydan, prynu sbynachod i mewn. A wedyn, da chi eisiau rhyw 10% i roed yn ôl i'r unit. Ond beth sydd wedi digwydd, ar ôl, tos da ddim byd i roed yn ôl. Felly ar hyn o bryd, da chi'n byw ar ddim? Maen nhw just yn cyfrio costs, hefo rhoi dim byd yn ôl. Mae John yn gwerthu 100 o foch bob wythnos. Y rhan fwyaf i siopau mawr a gwestiau, a tua 10 ohonyn nhw yn cyflenwyr cigydd lleol. E.T. Jones, ei feibion a'i ferch, y modedern. Pam o'ch bod chi'n penderfynu prynu porc yn lleol? Wel, un peth, mae gymwyd o chwarae teg, dim yn trafeilio'n bell. A mae cynnyrch y porc da ni'n cael o'r safon ycha gyda John llwyn yr arth. A i fod yn onest, dwi'n meddwl sy'n ni'n mynd y bellach sy'n cael cynnyrch gwell na ni'n cael gyda John. Ydych cwsmeriaid chi yn fodlon talu mwy am facyn a silsig a porc o safon a hwnnw'n borc lleol? O, ynddi, dwi wedi gweld y patrwm newid ar hyd y blynyddoedd lle o pobl wedi dechrau symud o'r archfarchnadoedd i gefnogi bwtseriau lleol fatha ni. Ond mae'n anodd i nina hefyd ar ochr mae cadw siop bach a lladin cefn, sy'n llawer ar ôl. Wedyn, mae rhaid i ni driol wneud rhaid o broffid a mae rhaid ni basio cost ymlaen. Yn ôl y Gymdeithas Foch Genedlaethol, mae yna bryder y gall dros 12% o gig moch Prydain ddiflannu yn y 6 mis nesaf. Da chi'n mynd teimlo weithiau fel rhoi ffidil yn y to hefo'r moch? Byddaf, bob wsnos. Oes na ddyfodol i'r diwydiant moch yma yng Nghymru? Swn i'n deud, mi fydd na bydd. Ond mae rhaid i bethau newid. Rhaid yn y sylweddoli fe rhaid i ni gael pris teg am yn cynnyrch. Na, da ni'n mynd i gynnyrchu cig moch yn rhad fatha da ni wedi gwneud y blynyddoedd dwytha yma. Fydda'n myna, fydd y cig moch i myna iddyn nhw. Fe ddechreuodd y sioe hon nôl yn 1989, ac ers 20 mlynedd bellach, mae Caroline ac Alan Davies fferm Caerllion ger Hendi Gwynar Daf yn arddangos yma yn Selog gyda'i gwartheg brown Swiss. Ond mae heddi yn ddiwrnod trist iawn i'r teulu, oherwydd maen nhw wedi penderfynu rhoi'r gorau ar ddangos yn gyfan gwbl. Wel, siw mai Caroline, siwr i chi'n iawn? Chi'n yn reit? Iawn, diolch. Siwr mae'r nyrfau yma heddi? Mae'r siw diwetha i ni. Yw hon. Mae'r nerfs yn... Eitha o gwael? Ydy. Ond o ran siwr ych chi'n teimlo? Ydw i'n deimlad trist neu ydych chi eitha hapus? Dwi'n mynd bach o'r ddoi. Trist, ni'n gwerthu'r da, ond hapus bydd fwy o amser i wneud rhywbeth arall. Ond chi wedi dechrau gwerthu'r da yn barod y gwartheg, a Mark a Sian Colomendi hefyd, maen nhw'n arddangos tipyn o'ch gwartheg chi? Dath nhw lan byddu 2 mlynedd yn ôl, a prynodd nhw 10 wrthon ni, a maen nhw wedi wneud yn da iawn dyn nhw. Felly beth yw'r gobeithio'n heddi? Wel, mae'r da yma i gyd wedi dod wrthon ni. Mae rai ifanc, maen nhw wedi cael magu dy rwy'n arall, ond rhan fwyaf ni sydd wedi magu nhw. Felly, pwy bynnag sy'n mynd i ennill heddi, byddwch chi'n hapus? O, bydd nhw'n hapus yn iawn. Byddwch chi wedi gwneud eich gwaith yn iawn? Ydyn. Wel, pob lwc i chi, a byddwn ni yna wrth ymwyl y cilch yn eich gwylio chi. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Roedd y gwartheg mewn sawl dosbarth, ac fe gafodd teulu Caerllion sioe olaf llewyrchus iawn. O weld yr holl ribanau sydd gyda chi fyna yn eich llaw, chi wedi cael diwrnod go llwyddiannus dyn ni'n meddwl. Mae wedi bod yn gwyd dros ben. Felly gwydwch ddyn ni, beth chi wedi ennill i gyd? Mae'r rhan fwyaf ni wedi cael yn ail, ond mae Duchess wedi cael gynta, a wedyn nath hi'n honourable mention a exhibitor bread.
wir important. Hwna sy'n dangos mai beth ych chi'n neud gytre, gwaith caled o fridio yn talu ffordd. Ie, na ni. Ond, nid yn unig i chi eich hunan wedi bod yn llwyddiannus heddi, ond mae'r gwartheg i chi wedi bridio a gwerthu hefyd wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae'r rhaid ni wedi gwerthu, bod nhw wedi cael champion a reserve champion ac ennill pob clas ni wedi cael. Wel, pob lwc i chi nawr gyda'ch ymreoliad. Gobeithio byddwch chi yn mwynhau a ymlacio chydig. Ie, diolch yn fawr i chi. Diolch i chi. Cyfle nawr am egwyl fach, ond hyryswch gyda ni mwyn clywed mwy o newyddion o'r sioe lath. Byddwn ni'n cyhoeddi o 5 cwestiwn yn ein cystadleuaeth ni, ac fe fydd Alun nôl yn y coleg. Peidiwch am yn ymhell.